pada hari ini kita bertemu lagi dalam kelas online bersama dengan saya Ustazah Rahimah. Kelas PDPR pada hari ini ialah mata pelajaran pendidikan Islam. Oke, sebelum kita mulakan kelas, kita baca doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min ghazar inni rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amin amin. Oke, terus apakah tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini? Oke, tajuk pada hari ini ialah daripada pelajaran 7 yang bertajuk setiap orang adalah pemimpin. Yang mana ini adalah hadis daripada bahagian hadis untuk tingkatan 5 KSSM. Kalau di buku teks kamu, sila buka muka surat 56 ya. Oke, baiklah. Untuk pelajaran ini, untuk tajuk ini, standar pembelajarannya ialah agar murid dapat pertama, membaca hadis dengan betul, kedua, menyatakan terjemahan hadis, yang ketiga, menerangkan tanggung jawab golongan berikut, yaitu pemimpin, suami, istri, pekerja, dan juga anak. Yang keempat, merumuskan pengajaran hadis dan menghubung kaitnya dengan kehidupan. Yang kelima, bertanggung jawab dalam kepimpinan secara beradab dan istiqomah. Jadi sebelum kita mula, Ustazah minta maaf sedikit lah. Oke, hari ini agak tidak seberapa sehat. Itu yang sekejap-sekejap nih sesema. Oke, terus bacaan hadis. Kita tunggu dia habis keluar. Oke, inilah hadis yang kita pelajari pada hari ini. Kamu tengok pada ustazah ni lah untuk tunjuk berkaitan hadis ni. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ana Abdillah ibni Umar radhiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wal rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Qala wa hasibtu an qad qala war rajulu ra'in fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Riwayat Al-Bukhari. Apabila kita sudah baca hadis, kita fahami pula maksud hadis agar kita lagi lebih menghayati apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis tadi. Oke, ayat pertama, kullukum ra'in, bermaksud kullukum, setiap kamu, ra'in, ialah pemimpin. Yang kedua, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum, dan setiap kamu, mas'ulun, bertanggung jawab, an ra'iyatihi, atas kepimpinannya. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi.
Al-imam, imam itu ra'in, ialah pemimpin, wa mas'ulun, dan bertanggung jawab, an ra'iyatihi, atas kepimpinannya. Warrajulu, dan lelaki itu ra'in, ialah pemimpin, fi ahlihi, dalam keluarganya, wa huwa mas'ulun, dan bertanggung jawab, an ra'iyatihi, atas kepimpinannya. Wal mar'atu, dan perempuan itu ra'iyatun, ialah pemimpin, fi baiti zawjiha, dalam rumah tangganya, wa mas'ulatun, dan bertanggung jawab, an ra'iyatiha, atas kepimpinannya. Wal qadimu, dan pekerja itu, al qadimu maksudnya wali, dan al qadimu pekerja itu ra'in, adalah pemimpin, fi mali sayyidihi, bagi harta majikannya. Sayyidihi, majikannya. Mal ni harta. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa mas'ulun, dan bertanggung jawab, an ra'iyatihi, atas kepimpinannya. Qala, dia berkata, wahasibtu, aku menyangka, an qad qala, wahasibtu, aku menyangka, an qad qala, sesungguhnya baginda juga bersabda. Warrajulu, dan lelaki itu ra'in, pemimpin, fi mali abihi, bagi harta ayahnya, wa mas'ulun, dan bertanggung jawab atas kepimpinannya. Wa kullukum, dan kamu semua ra'in, ialah pemimpin, wa mas'ulun an ra'iyatihi, dan bertanggung jawab atas kepimpinannya. Baiklah, dalam hadis itu tadi disebutkan tentang tanggung jawab beberapa individu yang Rasulullah nyatakan dalam hadis. Pertama, pemimpin. Yang kedua, suami. Yang ketiga, tanggung jawab istri. Yang keempat, tanggung jawab seorang anak. Oke, pertama, tanggung jawab pemimpin. Mestilah seorang pemimpin itu berlaku adil dan menghapuskan kezaliman. Yang kedua, pemimpin hendaklah menegakkan syariat Islam berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah. Yang ketiga, menyusun sistem pentadbiran yang cekap dan amanah. Yang keempat, menyediakan infrastruktur yang lengkap. Pemimpin, tanggung jawab pemimpin ialah menyediakan infrastruktur kepada rakyatnya. Infrastruktur ni maksudnya kemudahan asas, contohnya hospital, sekolah, dan sebagainya. Seterusnya, pemimpin mestilah bersikap toleransi terhadap orang bawahan. Jangan asyik mengarah saja kan, tapi apa kebajikan orang bawahan, masalah orang bawahannya dia tidak tahu. Yang dia tahu hanya mengarah, buat itu dan ini kan. Jadi seorang pemimpin ini ciri-cirinya mestilah seorang yang bertoleransi terhadap
orang bawahannya. Toleransi ini maksudnya bertolak ansur. Yang seterusnya, tanggung jawab seorang suami. Pertama, wajib seorang suami memberikan nafkah kepada anggota keluarga. Yang kedua, memberikan didikan agama kepada istri dan anak-anaknya. Yang ketiga, memberikan perlindungan dan menjaga keselamatan anggota keluarga. Itu kewajiban suami ya. Melayan dan bergaul dengan istri dan anak-anak dengan sebaik-baiknya. Seterusnya yang ketiga, tanggung jawab istri. Tanggung jawab istri antaranya mentaati suami dan menunaikan haknya. Yang kedua, menjaga marwah diri suami dan juga keluarga. Yang ketiga, memelihara dan mendidik anak-anaknya. Yang seterusnya, menguruskan rumah tangga. Seterusnya, tanggung jawab pekerja. Seorang pekerja haruslah mengikut arahan ketua. Yang kedua, bekerja dengan penuh integriti. Integriti ini maksudnya nilai-nilai yang baiklah, nilai-nilai yang murni dalam pekerjaannya. Amanah, jujur, apalagi menepati masa, bekerja dengan sungguh-sungguhlah maksudnya. Yang seterusnya, bekerja mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Seterusnya, melaksanakan tugas dengan sempurnanya. Spektrum ilmu. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sam'u wa ta'atu 'alal mar'i al-muslim fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bima'siyatin fa idza umira bima'siyatin fala sama'a wala ta'a." Muttafaqun alaih. Maksud, wajib atas seorang muslim mendengar dan mentaati perkara yang dia suka atau benci jika tidak disuruh melakukan maksiat. Maksudnya, selagi arahan orang atasan kita itu ataupun pertanggungjawaban yang diberi kepada kita itu tidak melanggar had atau batas ajaran Islam, maka wajiblah kepada kita untuk melaksanakannya. Tetapi hadis ini disambung lagi, jika disuruh melakukan maksiat maka tidak wajib dengar dan tidak wajib taat. Andai di dalam arahan-arahan yang diberikan kepada kita itu sama ada ketua kita mengarahkan kita melakukan sesuatu, ataupun suami mengarahkan istrinya, ataupun seorang istri tadi mengarahkan anak-anaknya berkaitan dengan perkara maksiat. Jika berkaitan dengan perkara maksiat, tidak wajib untuk kita taat, tidak wajib untuk kita dengar atau laksanakan. Terus tanggung jawab yang seterusnya, tanggung jawab anak. Pertama, berbakti kepada ibu bapa selagi mereka masih hidup atau telah meninggal dunia. Yang kedua, sentiasa mendoakan mereka. Yang ketiga, sentiasa membantu mereka dengan sebaik-baiknya. Yang keempat, sentiasa berbuat baik dengan ibu bapa dan menyambung silaturahim dengan rakan-rakan mereka. Spektrum ilmu. Antara nasihat Luqmanul Hakim kepada anaknya dalam surah Luqman ayat 12 hingga 19. Pertama, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, berbuat baik kepada kedua-dua ibu bapa. Yang ketiga, sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghargai kedua-dua ibu bapa. Yang seterusnya, yang keempat,
Setiap perbuatan sama ada baik atau jahat akan diberi balasan oleh Allah SWT. Yang kelima, dirikanlah solat. Yang keenam, laksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Amar ma'ruf maksudnya menyeru kepada kebaikan, nahi mungkar mencegah kepada kemungkaran. Seterusnya, bersabar atas segala musibah. Musibah ini maksudnya perkara yang tidak baiklah berlaku kepada kita, seperti banjir besar, seperti apalagi kemalangan yang tidak disangka-sangka. Jadi bersabarlah, pesan Luqmanul Hakim kepada anaknya. Seterusnya, menjauhi sikap sombong. Dan terakhir, elokkanlah percakapan. Seterusnya, pengajaran hadis. Pertama, kita hendaklah menyadari bahwa setiap individu berperanan sebagai pemimpin yang akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Yang kedua, kita hendaklah menjalankan tanggung jawab terhadap orang yang dipimpin dengan adilnya dan amanah. Ketiga, kita hendaklah memelihara dan melindungi anggota keluarga agar selamat di dunia dan di akhirat. Keempat, kita hendaklah bertanggung jawab terhadap segala urusan keluarga dan rumah tangga agar kekal harmoni. Kelima, kita hendaklah sentiasa bersikap amanah dalam pekerjaan supaya rezeki diberkati. Keenam, kita hendaklah berbakti kepada ibu bapa semasa mereka hidup atau setelah mereka meninggal dunia, karena jasa mereka tidak akan dapat kita balas. Ketujuh, kita hendaklah sentiasa mencontohi sunnah Rasulullah SAW dalam segala aspek kepimpinan, karena baginda ialah contoh ikutan yang terbaik. Baiklah, tahniah kepada semua pelajar Ustazah yang masih setia menanti sampai penghujung video ini. Nanti Ustazah akan letak link kehadiran bagi kelas Ustazah ya, kelas 5 ekonomi dan 5 gemilang. Ustazah akan letak link kehadiran di ruangan komen video ini. Nanti kamu isi Google Form tersebut untuk kehadiran pada hari inilah, kelas PDPR kita pada hari ini. Oke. Jadi itu saja daripada Ustazah untuk hari ini. Jadi akhir kalam Ustazah, yang baik itu datang daripada Allah SWT, dan sesungguhnya yang buruk itu datang daripada diri Ustazah sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.